hebung khumani yak srapung nah wakira pembukaan khumani jotono di berkaham hanya halam sebutisa anika jenero sing tabo iko tagdi berkiring-kiring nana sunai yang tangi tonggo wakira khana hinai borok suno phun bangse khai tokha wakira khapai gira de hinai abono bufangse bo sukujuma angkai to kiru an bufangse korko kasana hinke hinke hebeno ani logi song odek jora kase bakolo ba khana ni chawa an maruna phono na di wakira bo sukujuma lama odek jora ko sok pakya 사과 펩시 하기나 펩시 코랑 하나 좀 펩시다 펩시 sok pakai itu mana soni nok gana giat gana sok pakai tak iko tabuk ayang ngomami scrub langsung mokai mami soni nok ketal tang mani kepra khom suka duita room no bising ta ham lagi yo silin lori jaya ko duita room no korong mo ya nu karo ge ba ka ito mami soni nok ketal nang ta nu ka ba bisa jak no bising ham lagi ra na no korba khom no kotoma roh jengke mani bata phana halang hiling ta phalang philing kotoma no sawo tangkha kotok ka tangman sawo ab to kotok ka tang phana rang puisa ta nang bole kotok ka tang na phana ngai gabon ba ga rang puisa ro kan ke kotok ka tang maya abono ki ja ojun khama tang ta nah wakira pembukaan tuman masa khati bani Chaka tambay hả tóc tươi tao không có cái xa cái đàn thì tôi có phải kia tao thona sing tong sungo na rasa be ke bumbo di boni thì tôi có phải kia bukan lagi itu ke phải kia bong sui am tin ta thôi thân thôi mau kira buat hai ke bisa ke sekali kan hari kasih mangkala kene hin tolo ko sumang kai cuman hari suci sulang balang to ha hari 난 손목 비신 거 따보 뭐 살아 틱 해리메 보자 나 하리 양거 투이동 하나나 내 디바 마셔카 Đây à, đây là ăn phở đâu. 따무 청라 Trong bây giờ sắp mà thôi xuống một trong đại thông man trong nó đại muốn cho nó sẽ thôi ra, sao vậy? Sắp anh. 진짜 무슨 홈? 아, 아까랑 마사로 그래. kira bo khamaliya sing tamu noga thalasina yang kasai malia hinge tam khajina ma asu kusuma hinge Sao cái cả số mà. tisapon thene hinge chakmu ta wa kholok bukuru hinge tam ba khangnai ba wa kira khai 와 busuli 프나 와 khai tam kya tabu sai hinge te olo sai mangala rawi thang ba china cha thok thokala 아, 밝게 다이렉 가서 태문 뭐 오래 판서 탄게 소속가. 펠레 기로. na sonti botol khokjak lain khai khogi ton tonu te olo khonga nangya hane 나는 하나씩 못 듣는 거 맞거든. bangman botol na hadi ma 아, 다시 타죠. tibuno mai bo khuya satung mani mai misana musuya 왜 이렇게 나 보고 뭐 도도 맞을래? bahake thui tong manchira su satung kutung ma na hade ma koloma sina hadi fen bokre asaka bo thui tong manu pung to nakla hinga nobar hai bono rabar bagan hingina bla nobar sisi aram nang
Tabo nogo kifili tong layo bakira bo khangmaliya sing tabo se nogo thangi tongsi. Nan soni sejana ba thai chikon chikon khu thai man takla se thaya ani lagi sang tabo ke moso bari tului tongo ang norno phunai tongdi moso tului tongo ang khaluli atini boloi tong khata tului na hane karan naising mase phase phailang liya tabo se karan phaibo bo tui tukuna hane thangpani ge tabo ke karan phaigeta tabo wati wakan ke hike moso tor sinai bubar se bari tongka moso chikon chikon no thepung khumani yak srapung ngi tongka yak se iko nil kisa nangjak srapung ngi tongka yak tong thuyang ngi tongka ahom bagina ang thepung rok khuna musung ya thepung rok khuka hingke jil nango ama hingke mamu shona nai tongo tini sinogo panda botongo bo gutok sona nayo mai hingai to diboron songpai mekha hingke tini sare go sung gutok se salai sinai thepung gutok te mui mai sing rok tongo te kosai ta sarok tongo omorok saploi songsinai ta asuboro delile thon musai mana bai ko wai susu hakino go gutorok ingko sanai ta yang ang risna hene khudung rok se dulbaya kho khudung rok se tongkho gusu dulbaya kho ko nobra shakir masi jaw nobra shana markin kiru no khuri ri ka thasingo panda rok tongo hnoi nahari nobra sha nahari kharka aya kom pra tinini video ang o jaga no thakchnai jotona no hambai